La grande mer brunâtre s'étendait silencieusement. L'air respirait à peine. Le jour mourant baignait les chênes tordus et les pins puissants d'une lumière noire et or. Le vent n'apporta aucun signal. Aucun murmure ne vint du ciel sans nuages. Il y avait juste un homme noir qui se hâtait. Le corps rempli de douleur, sans regard pour la mer ou le soleil, et qui sursauta, comme s'éveillant d'un rêve quand retentit le cri déchirant qui réveilla les pins. Il vit sa sœur noire se débattre entre les bras d'un grand homme blond. Il ne dit pas un mot. Il saisit une branche par terre et frappa avec toute la haine accumulée dans son grand bras noir. Le corps blanc tomba, inanimé, et resta là, entre les pins, baigné de soleil et de sang. John le contempla comme dans un rêve, rentra chez lui d'un pas vif et dit d'une voix douce : « Maman, je m'en vais. Je vais être libre. » Elle le regarda, les yeux voilés de larmes, et balbutia : « Dans le nord, chérie ? C'est dans le nord que tu t'en vas ? » Il se détourna et leva les yeux vers l'étoile du nord qui brillait faiblement au-dessus des flots et dit : « Oui, maman, je m'en vais, dans le nord. » Et sans ajouter un seul mot, il reprit le chemin étroit entre les pins hauts et droits jusqu'au même sentier sinueux. Et s'assit sur la grande souche noire, regardant la tache de sang qui s'étendait à l'endroit où avait reposé le corps. Autrefois, dans le brouillard du passé, il avait joué avec ce garçon mort. Ils avaient fait la course sous les arbres solennels. L'obscurité s'épaissit. Il pensa au garçon de Jonestown. Il se demanda ce que Brown était devenu, et Carey, et Jones. Jones ? Mais c'était lui, Jones, et il se demanda ce qu'il dirait quand il saurait, quand ils apprendraient la nouvelle, dans la grande salle à manger, avec ses centaines de regards joyeux. Puis le reflet des étoiles l'effleura. Il pensa au plafond doré de cette immense salle de concert, et il entendit glisser vers lui l'air si léger et si doux du cygne. Ah ! Est-ce que c'était la musique ou les cris et le fracas des hommes ? Oui, sûrement. Haute et pure, la douce mélodie s'éleva et vibra comme une chose vivante, et la terre même trembla comme sous le piétinement des chevaux et les voix d'hommes en colère. Il se renversa en arrière et sourit à la mer, d'où s'élevait l'étrange musique, loin des ombres ténébreuses où se faisait entendre le bruit des chevaux au galop. Avec un effort, il sortit de sa torpeur, se pencha en avant et regarda fixement le bout du chemin, fredonnant doucement le chant de la fiancée. À travers les arbres, dans la pâle lumière du matin naissant, il regarda s'approcher leurs ombres dansantes et il entendit leurs chevaux lancés sur lui. Enfin, ils apparurent, balayant tout autour d'eux comme une tornade, et il vit à leur tête ce vieil homme hagard, aux yeux injectés de haine. Oh, comme il eut pitié de lui, et il se demanda s'il avait le rouleau de corde tressé. Puis, comme la tempête éclatait autour de lui, il se mit lentement debout et tourna ses yeux fermés vers la mer. Et le monde siffla à ses oreilles.